Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Februari 2026, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanor e zalem Nazi Mog bagiye ziín hás gorí Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé, hítararé loi dhoóñr polotik ar endilla siyasot gorédde minote ek dhilla ek dhilla. Ehón Mongdur mazé asé dé kessú Rohingya ókkolóre Mog bagiye modot sodot gorér hoói, yá modot sodot goríbar rasta kúli diyé bóli hoói, edda hottú ziín Rohingya ókkolóttu hátkana foicá horí asé, endilla bizines goré, oinno ham ókkol goré, hítarattú thiañ híin loi, yárfore hítarattú modot híin loi, arekbar e soilfat modot sodot iín Rohingya ókkolóre diyaré fotó bidiyó gorí loi duniyair muntu moksód fura goríbolla foóila midiya ókkolor mazé der, yárfore Mog bagir torfóttu duniyair mazé zetorilla zulum, kotol am ókkol asé, iínoré záfaibolla, cúfaibolla bóliyaré endilla insáni ham hodún gorí zar ziín insáni hókolla bóliyaré zorurot foré. Ehón hás gorí zobordosti e Nazi Mog bagiye kessú Rohingya ókkol asé dé ítararé góttu begór gorí rifúzit ar endilla kemp ókkolót gólai baade bolazuri zobordosti konthról goráiyaré endilla óiya noóiya elzam di Rohingyar hátiyaror dhaiyor loi taallukat asé, hétolla yá oinno oinno dhoóñr dhoóñr elzam ókkol di mojbur banaiyaré manúic íinoré ehón Mog loi miyai zuwai ziín Rohingyar fara ókkolor mazé Mog fara ókkol banai diyé, Rohingyar don doulot ar gór biçá lefélai baade híinor mazé e hátkana e hátkana Rohingya ókkolóre yó Mogor fúañti gólai di ar héndilla ítararé modot sodot gorér en hoói Mogoré ek said gorí Rohingyaré arek said goríyaré ziín tarattú zorurot asé héndilla cis ókkol mari mari gorí goríyaré lodde asé. MDN or report mutabek zibá ULA komiti asé, ULA komitiye Rohingya ókkolóre zobordosti begór gorí, zobordosti zulum gorí mojbur banaiyaré, yár agottú Rohingyar ziín thiañ foicá asé dé manúic asé ítarattú loi arekbar ziín gorib guruba asé ítararé diya. Etorilla program iín hás gorí HDCO ibár mazé hítara mataháte modot gorér en hoiyaré duniyair NGO dóilla goríyaré ziín fotó bidiyó gorí lor iín uggúa boro boro dúka di Rohingya ókkolóre loi talkéladde yiáno MDN or report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem Nazi Mog bagir membor ókkol Bangladecót Gundum elakattú tin zon Arkanottú aiyédde thaimor mazé bodhar koros gorí Bangladecót góille dé thaimor mazé Bangladecór bodhar gad BGB ye taráre gireftar goijjé. Gireftar gorí baade taráre tahkik gorédde thaimor mazé ítara waki Arkanot asé dé Mog bagir membor ókkol ar Bangladecóttu aza goré táke dé Bangladecót. Héndilla ítarar elaka fara iín beggúlunor malumat loi baade ziín taráre bodharor mazé petrol diyé dé héçe bodharot petrol gorédde thaimor mazé Bangladecór kost gade taráre gireftar goijjé. Ar ehón foijjonto ítarattú Bormar thiañ foicá óti hotorilla sóru saman ókkol faiyé dé asé. Mustokil manúic ín Bangladecór Mogor Mog bagir mazé táke dé Arkanor mazé. Ehón foijjonto ítararé foóila gireftar goijjé dé bodhar elakar zibá hás goríyaré iín administration asé, motolob óiccóre baingor Bangladecór héndilla department óti héndilla maincé, yárfore BGB re gosái diyé, yárfore ehón foijjonto ítarar kanuni karwai ókkol gorédde asé, ar tarár furafuri malumat BGB ttú hásel óiye bóliyaré yó Bangladecór kissú midiya ókkolor háwala diyaré Mongdu Daily News or report ottú zana giyé. Yárbaade arekkán hóbor, e zalem Nazi Mog bagiye hás goríyaré Bustangor elakar mazé Mog bagit gólaibolla Rohingyar juwan fuain ókkol ar maiyafuain ókkolóre zobordosti goríyaré kissú kissú Mog bagi ókkolor mazé gólaiyé dé asé. Héndilla thaimor mazé uggúa Rohingya boin zibá Bustangor Dhabainsora farar elaka ókkolor mazé hás goríyaré Mog bagiye Mog bagit gólai ziín zimmadari ókkol dibolla bóliyaré Rohingyar maiyafuain adde morotfuain ókkolóre kucíc gorér. Héndilla thaimot Rohingya boin híba Mog bagittú dárgoi Hé thaimot garit uçiyaré zadde héçe garittú foriyaré mori giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zeéñtte foran basaibólla yá Mokbagittú daiyaré jan cúçaibólla buli kucíc gorédde thaimor mazé garittú zam maijjé, Mokbagiye fise fise loradde woktót. Hé thaimor mazé foriyaré bari zohóm loi duk fail, mogor górot aní baade honó elaic óti honó cis éçe zeddúr asé héddúr gorí saiyé, mogor lasottú mori giyé goi. Yárfore ehón foijjonto Rohingya boin híbar fura malumat hoónnan zorurot no. Ar ehón foijjonto e zalem nazi Mokbagiye sirif Rohingyar juwan fuain ar maiyafuain ókkolóre Mokbagit fous banai estemal gorédde héçe, ek farattú ar ek farat, elekattú ar ek eleka mazé, endilla Mogor górot yá Rohingyar góror mazé honó honikka no sine juwan maiyafuain, gura maiyafuain, endilla hálotor mazé, zendilla yar age UNHCR or hodún ham goitté de woktor mazé accíl héndilla ham, matlab, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, ek ek zagattú ar ek zagar mazé transfer gora, héçe bicí deri foijjonto táka, héndilla ehón e nazi Mokbagiye edda hottú Rohingya ókkolór jane male luksan gorér, ar edda hottú Rohingya ókkolór uore endilla dini Islamor hélaf ókkol óibolla, goríbolla buliyaré endilla torika banai e nazi Mokbagiye hás gorí Rohingyar nosol borbad zaibói boilla buliyaré lagatar mehénnotor mazé asé. Iín Rohingya murobbi ókkole, Rohingyar buzóiya ókkole, zanoiya ókkole buzíyo nofarér hon hon torika loi hás gorí e nazi Mokbagiye ehón ehón Arkanot kissú Rohingya ókkol basi asé dé hítararé gorér. Duniyar etebare yián honó alok sirif Rohingya ókkolor sáñte no, ehón foijjonto duniyar mazé dui arob musolman ókkol asé. Ar 57tan musolman dec asé. Beggúlunor hálot héndilla, hár zagar mazé musolman zolil. Sirif Rohingya ókkolor sáñte ódde no, duniyar tamam musolman beggúlunor sáñte héndilla ór. Iín beggúlunor wojá zorur kissú asé. Éçe bútore mein wojá óiye dé dinottú dure zongói. Hás gorí onora añára Rohingya koumor somajor mazé ehónor nojuwan nosoloti fottí tokfar manúic onora añára beggúlun dinottú kiyólla dure zargói dé iín beggúlun sukorore, hás gorí midiya, social midiya. Ibá eggúa sini faribár zoriya boinné, fúnaiya buzóiya beggúnore assalamu alaikum.